Naomh Brighid agus an Madra. Duine fial de ba Naomh Brighid. Fiú nuair a bhí si ina cailín óg. Bhí cionaice gach ana bhí bocht fiain. Thug a hathair dufach cuireach an féasta do chúigear uaisle. Chur leasmháthar bhríd cúig físaí feola dá marú I gcorcáin don bhéasta. Dúirt sí le bríd ara a thuairt don bheol sa chorcáin. Nuair a bhí bríd ag túirt ara don bheol, tháinig Madra bocht féin go dtí an doras. Bhí sé go lag, buíochas agus bhí ocras ar. Tháinig trua ag bríd do, agus thug sí ceann den na písaí feola as a gcorcáin do. Dimig an Madra bocht leis an bís a feola go dtí an chiel agus di sé é. Tháinig an leasmháthar agus diaach sí sa chorcáin. Neacha sí ach cheire písaí feola ann. Bhí fearg an na bhuairite. Chuaig an leasmháthar go dtí dufach agus I rán sí bríd leis. Io míad na náire an nocht nó ná beag feol don na huaisle ar fadagainn. Siise. Bhí dufach hain mí hásta. Tháinig sé go dtí bríd. Dír bríd Ríthe cabhrú le. Chabhraigh dia le. Nuair a diaach na daoine a rís sa chorcáin, bhí cúig físaí feola ann. Naomh Brighid agus an Madra. Duine fial de ba Naomh Brighid. Fiú nuair a bhí si ina cailín óg. Bhí cionaice gach ana bhí bocht féin. Thug a hathair dufach cuireach an féasta do chúigear uaisle. Chur leasmháthar bhríd cúig físaí feola dá marú I gcorcáin don bhéasta. Dúirt sí le bríd ara a thuairt don bheol sa chorcáin. Nuair a bhí bríd ag túirt ara don bheol, tháinig Madra bocht féin go dtí an doras. Bhí sé go lag, buíochas agus bhí ocras ar. Tháinig trua ag bríd do, agus thug sí ceann den na písaí feola as a gcorcáin do. Dimig an Madra bocht leis an bís a feola go dtí an chiel agus di sé é. Tháinig an leasmháthar agus diaach sí sa chorcáin. Neacha sí ach cheire písaí feola ann. Bhí fearg an na bhuairite. Chuaig an leasmháthar go dtí dufach agus I rán sí bríd leis. Io míad na náire an nocht nó ná beag feol don na huaisle ar fadagainn. Siise. Bhí dufach hain mí hásta. Tháinig sé go dtí bríd. Dír bríd Ríthe cabhrú le. Chabhraigh dia le. Nuair a diaach na daoine a rís sa chorcáin, bhí cúig físaí feola ann.